Bar eok Jisōs. Deacon Daniel. Praise the Lord. Maroñ jutak. Kajjitōk kōrā in Deacon Juji bwe en bar jutak ilikin. Ban bōk jerbal in me jej jeḷā ke elukkuun ejjab comfortable jet iien. Eḷap wōt iien dān in kōmjaaḷaḷ ej eṃṃakūt jān jikin. Etan aolep iien jej kūr aolep bwe ren jutak ak ilo tōre in jekōṇaan witness e. Kōrā in Deacon in ej bar jutak ilikin. Āinwōt juon eo enaaj rejetake im mije ilo jerbal in. Jet iien ḷeo ej supporter, jet iien ḷeo ej kajoor, jet iien ḷeo ej kwaḷọk ḷōmṇak ko reṃṃan. Im āinwōt eṃōj aer erom juon wōt kanniōk ebar oktak ñan kōrā in. Jet iien ke ej bar flex, emaroñ bar oktak tok ñan kōrā in. Bar juon supporter, juon kajoor ñan bar deacon in. Anij ear kōṃanṃan armej, ear lo ke Adam ejjab pojak bwe en make iaan. Eaorōk bwe kōrā in deacon in ej jutak. Koṃro lukkuun eṃṃool. Kiin mejān eo jej pād ie im ña inaaj jar. Jema, koṃṃool. Eñin ej jerbal eo in kōmij jerbale. Jutak ilo field. Det ñe det. Tutu ñe ej wōt piọ, bwil. Condition ko me kōm armej kwōjeḷā kake. Ñan itok ñan bōk juon opiij, O Jema, ña ij jar. Ña ij jar kōn Holy Spirit, ña ij jar kōn Jetōb Kwōjarjar. Ña ij jar kōn anointing eo aṃ eo enaaj itok ioon deacon in im kobaik kōrā in ippān ñan aerro jutak im kōṃṃane jerbal in im serve ñan kwe Jisōs. Mour renaaj kōjekdọọn e ñan aer kalimjek eok ṃoktata kar ñan naan ko aṃ. Ṃoktata kwe Irooj im kōṇaan ko aṃ ālik. Lewōj e bar juon alen bwe juon deacon eo enaaj jutak ippān deacon rein ñan kōttōr eklejia in kwaar kōjenolọke, Ibwiljin Elōñ Eklejia. Im kwō tōl e, O Anij, āinwōt kwaar tōl armej ro aṃ jān Ijipt. Kōmij reiwōj ñan eok kōn kaṃṃoolol, reiwōj ñan eok kōn kwōn jouj im letok ioon aeran deacon in. Kōṃṃan bwe en kabwijer juon jerbal eo eḷap. Ilo etaṃ Jisōs, āindein kōmij jar. Ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃro maroñ jijet. Koṃṃool deacon. Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Woo! Etke jej jab leḷọk bwijin ainikien anjọ ñan Jisōs? Ejjab kabbokbok wōt ak ainikien būruōṃ. Laṃōj ñan Jisōs, juon, ruo, jilu. Juon, ruo, jilu. Laṃōj ñan Jisōs āinwōt ñe kwōj laṃōj ilo jikin kukure kaṇ im ṃōṇōṇō bwe kwō 1, 2, 3. Ejjeḷọk ṃōjṇọ in. Rainin raan in ṃōñā bread. Raan in ṃōñā bread. Koṃeañ naaj ṃōñā bread ñan ñe koṃeañ lukkuun mat. Laṃōj ñan Jisōs. 1, 2, 3. Ejjañin ṃōj. 1, 2, 3. Wow. Ekwe, joñan eo kwōj leḷọk ñan Anij im kautiej e, enaaj kautiej eok. Kōṇaan kaṃṃoolol aolep ilo iien in bōlen kōjeañ naaj itok ñan service eo an jọteen in rainin. Āinwōt ad jeḷā ke rainin ej raan in ṃōñā bread, communion. Im laḷ in ej eṃṃakūt kake kōrā ñan schedule ko. Im jekōṇaan lewōj juon special kaṃṃoolol ñan aolep ro raar baptize ilo raan eo inne ilo kappe in Sandbach. Anij en kōjeraaṃṃan aolep ro raar itok im baptize, im ettā ṇe baptize eo. Kate kōmi jerbal ñan Irooj. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jema, kōmij itok kiiō ñan jino kabuñ service eo an jọteen in rainin. Kōmij jab kōṇaan wōnṃaanḷọk, kōm kōṇaan bōjrak ijin im kautiej eok āinwōt juon am Anij eḷap eo ear inne, rainin im ej ñan indeeo. Eo ear karijḷọk kōm ilo eṃṃan in juon raan ak juon Jabōt ekwōjarjar eo eṃōj aṃ kōweeppāne. Kōmij itok ñan kabuñ ñan eok im aolep ainikien im buñtōn action rej ñan eok Jisōs Kraist, am Ri Lọmọọr. Koṃṃool pād ippaṃ, kwōn ṃōṇōṇō ilo am kabuñ, ilo etaṃ kōmij jar. Ba koṃṃool wōt, amen. Ñe jemaroñ jutak ippān doon ilo ad leḷọk ñan music bwe en letok juon ippān ruo alen nōbar. Praise the Lord. Jouj im jutak ippān doon im al ñan Irooj. Keememej bwe kwō jab al ñan ña, lale kwaar ba kwōj al ñan ña, jab al ñan eo ituruṃ, jouj ej al ñan Jisōs, ad Ri Lọmọọr, ebar ejjeḷọk. Amen. Mic 1, mic 1. Eññe, nōbar bwe eo ituruṃ ej jañin kar nōbar, ej aikuj in bōk nōbar, ej aikuj in wōr connection ilo jọteen in rainin. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Jete kōṇaan bar nōbar juon al? Bar nōbar juon al. Ij kōtḷọk ñan tikōn in bwe en bar letok juon al in nōbar. Alodein. Promise. Alodein. Ñe ejeṃḷọk aolep renaaj jijet. Lukkuun ṃōṇōṇō bwe kōnke lukkuun ājmour rainin ñan nōbar. Hallelujah. Tikōn, kwōmaroñ letok juon al eṃṃanḷọk. Ñe imaroñ kile juon iaan tikōn rein ad, emaroñ itok im leḷọk kōj wōj iṃaan mejān Irooj. Ṃokta jān ad ettōlḷọk wōt ilo service in āinwōt kalimjek ta ko me jej iiooni aolep iien āinwōt eddo ṃōjṇọ im bar jabdewōt wāween ko jet. Kile tikōn Andre ñe emaroñ wōnṃaantak. Bwe jenaaj iọkwe pād ie, leḷọk būruōm ñan Anij. Im ñan wōnṃaanḷọk wōt. Jenaaj jar. Iṃaan mejaṃ Anij Jemem eo ilañ ilo ālikin raelepen rainin. Koṃṃool bwe eñin kōm maroñ in itok iṃaan mejaṃ ñan am itok in kōkōṃanṃan ankilaṃ. Irooj, kōm ar pād ilo juon boñ eo im iar ṃoktḷọk im kwaar karuj-ḷọk kōm ilo juon jibboñ eo eṃṃan. Kwaar katōkaaḷ iọkwe kajjojo bwe kōmin maroñ in lo eañōmrak im ilikabrear. Ilo wāween in kwaar kōṃṃane ñan kōm, kwōj kwaḷọk ke kwaar iọkwe kōm jān jinoin kōṃanṃan lañ im laḷ. Kōnke men eo jinointata kwaar kōṃṃane ej meram. Im eñin eḷap kōmin itok im kaiboojoj eok, lewōj utiej im lewōj kwōjarjar ñan ijo tūroon in jouj eo aṃ ej pād ie. Kōnke tōllọk im bwe kwōn bōk aiboojoj jān armej rein aṃ. Irooj, kōmij itok bwe kōmin itok ñan am lewōj aolepen ānbwinnim āinwōt jet men in katōk eo emour. Ñan am iwōj iṃaan mejaṃ im lewōj aolepen bane ṃōjṇọ ko ilo kōm Irooj, ke kōm armej. Im eñin am likjab iṃaan mejaṃ ilo wāween kōnono, wāween ṃakūtkūt. Ak kōmij kaṃṃoolol eok Anij kōnke kwaar letok Nejiṃ emake eo bwe en maroñ in mej kōn kōmwōj kajjojo. Bwe bōtōktōk eo en maroñ in kōkōṃanṃan iaḷ ñan am maroñ in juur ijo me kwaar kōpooj im etal ieḷọk. Im elukkuun koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar kōn armej rein. Koṃṃool kōn tulikin lokatok in. Ijo im kwaar kōn David, Kiiñ David bwe en maroñ in kalōk juon lokatok ñan an katok im jar ñan eok Irooj im kaiboojoj etaṃ. Ijo me tulikin lokatok eo me ej ijo in im kwaar kōpooje bwe aolepen men ko me rej itok im kapañ ānbwin ko. Kōmij itok im bōktok ñan tulikin lokatok in aṃ bwe kwe wōt kwōj iden-wōṇ ilo men otemjej. Kwe wōt kwōj letok aolep kein am, aolep likjab kein am. Emaroñ am lukkuun kaṃṃoolol eok Anij kōn jouj in aṃ eḷap kwaar letok ñan kōm. Eñin bwe kōmin iṃaan mejaṃ bwe kōmin kwaḷọk am nōbar eok Irooj. Ānbwin ko am ren nōbar eok ñan ijo kwōj pād ie, ijo eutiej tata. Bar juon alen pād ippān rūkaki in ilo an tōl iien in. Naan eo kwōn leḷọk ñan e, juon naan eo enaaj lọjilñiṃ. Kwōj ba ñan ijo eo, eḷaññe ewōr lọjilñiṃ, jab roñjake im liaakḷọk, roñjake im kōṃṃane im jepale. Jouj im pād ippem Irooj. Ñan lewōj aolepen tikōn rein ṃōtta kab kōrā in tikōn rein, rūkaki rein. Im aolepen member rein raar kobatok ijin. Im kōmin pād ilo juon wōt tōroro ilo lewōj ilo aiboojoj eo aṃ. Āindein ña ij jar iṃaan Nejiṃ Jisōs Kraist, ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Im jar im ba koṃṃool wōt. Amen. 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 Koṃṃool tikōn. Koṃṃool tata. Kōjeañ naaj itok ñan ad wōj itok im witness jeraaṃṃan ko ad. Ri chief ilowaan juon wiik, ri chief ilowaan juon raan, ri chief ilowaan juon allōñ. Ekwe, kōjeañ ej itok ñan witness e jeraaṃṃan ko Anij ej kōjeraaṃṃan kōj aolepān jān raan ñan raan. Kajjitōk ippān, juon emaroñ wōj ñan jeṇeṃaan tikōn. O. Kajjitōk ippān tikōn bwe en kōjañtok juon al-ir ṃokta jān an naaj wōnṃaanḷọk ñan jar. Jema koṃṃool, kōmij itok kiiō ñan ain aolep jeraaṃṃan ko kōmij itok ñan kaṃṃoolol. Kōnke kōm jeḷā ewōr am tōmak ke ewōr men ko reṃṃanḷọk rej itok ilo iaḷ ko aer. Kaṃṃoolol eok kōn aolepen baaṃle kein raar kobatok ilo raelepen rainin. Kōmij juon wōt bōro im kōṃṃane wāween in ñan kōtḷọk jeraaṃṃan ekkar ñan naan ko aṃ. Irooj, eṃṃanḷọk būruon armej. Kōṃṃan bwe aelōñ eo aṃ en wāween ekkar ñan naan eo. Enaaj jañin juon juon rej wōnṃaantak ñan jiṃṃaan. Leḷọk men in kōjeraaṃṃan eo aṃ. Ilo aṃ leḷọk kwōj kōjeraaṃṃan. Hallelujah. Praise the Lord. Ej iien birthday kaṇ rej ba, āinwōt an wōj in, āinwōt an aolep in. Bwe iien in an aolep aolep. Hallelujah. Raar jeḷā ke men kein ñan kaḷapḷọk jeraaṃṃan kar ñan naan ko an Anij rej katakin kōj. Jej lo būruon, juon wōt bōro ilo raelepen rainin. Jejeḷā ke Anij enaaj ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan baaṃle kein kajjojo. Im epepen in ej aikuj in epepen ñan kōj būruon leḷọk. Būruon leḷọk. Kōmaat aṃ maroñ. Anij ejeḷā kajjien bwij ko ad, ejeḷā jet tok jān ia. Ejeḷā ta epād iṃaan. ad kaṃṃoolol aolep. Ewōr juon naan in bar karuwainene, juon iaan deacon ñane. Praise the Lord. Im brother eo juon ad wōj jān Juon eo me ñe ej itok ñan iien kein reḷap an eklejia in, ej joḷọk iien ko an raorōk ilo ilo. Im kobatok ippān ilo rainin āinwōt ad jeḷā ke rainin ej raan in ṃōñā bread, ej raan in celebrate. Amen. Ej raan in ṃōñā bread. Style in raan kein. Ṃōñā bread ippān Jisōs, raan jijet ilo pād. Naan eo ej kōṃṃane men in ej itok ñan kakememej. Ro naan Jisōs ear kōjeṃḷọk. Ear bōk bread in, ear bōk in, ear bōke. Bwe en bōke. Bōke. Bwe en bōke. Eṃṃanḷọk. Amen. Im itok ñan raelepen rainin, mijak tebōḷ ej eṃṃan ñan itok im bōke im keememeje. Amen. Jet iien jej aikuj in bar kakeememej kōj kōn wāween an kar Jisōs pād ilo debwāāl. Ejjab juon iien eo me imen. Aolep iiō jej itok ñan kalimjek aorōk in an rainin, keememeje, im ekwe wōt ad kijoñ kalimjeke jān Gospel Matthew, Gospel kaṇe jet. Āinwōt kar ilo Bridge ḷapḷap eo me ej make wōt ilo tōre eo ej bridge, ej kein double. Ear ṃōñā bread eo ear. Im ejjab men in. Ejjab men in. Ear jino jān jikin kālọk Iden. Amen. Ekkā wōt ad itok im kakeememej kōn bread kab wain āinwōt ijin ṃaan tebōḷ in epojak. Ak Irooj ekōṇaan kakeememej kōjeañ kōn wāween an kar ijjino kōnke ñe jeban jeḷā wāween an kar ijjino, innām jemaroñ in jeḷā kōn wāween an kar Jisōs kōṃṃane. Kwōmaroñ in jeḷā kōn peḷaakim New Testament. Ak ke Old Testament ear jino kake jān bujen eo ṃokta ñan bujen eo ekāāl. Ear jino jān men kein me kōjeañ ej kalimjek ijin ṃaan. Ilo an kar Anij kadiwōjḷọk armej ro an jān Ijipt. Im ear jab jino men in, ear baj pād wōt. Armej rein raar jino eṃṃakūt jān Ijipt āinwōt an Baibōḷ katakin kōj ke 40 iiō. Raar jino eṃṃakūt jān Ijipt bōlen ālikin 2 iiō. Im Anij ear kōnono ñan Moses bwe ren jino aer kōṃṃane juon jekjek eo me ejepḷaaktok ta eo ear jako ilo jikin kālọk Iden. Ak Irooj ekōṇaan bwe jen keememej an kar Anij kōṃanṃan āinwōt juon creator, ear kōṃanṃan lañ im laḷ, im booṃe jikin kallib Iden. Jete ej roñjake? Booṃe jikin kallib Iden im kōjeraaṃṃane. Blessing. Im ilo an kar kōṃṃane ke ear likūt juon eṃṃaan. Aolep relukkuun jeḷā bwebwenato in. Ak jet iien ke jej jab lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ kōn wāween an Anij pād ibwiljid. Naan in ibwiljid ke, edepakpak, eaetok, eṃwilaḷ. Anij ear kōjerbal men in kōnke ear iọkwe wōt kōj jān etto. Ear kōṃanṃan jikin kallib im likūt eṃṃaan in im appoint e bwe en lale. Im ke Anij ear wanlaḷtak āinwōt an katak ñan kōj ke ear itok.